Kaluguran kung kapatad king kasalpantayanan, ing pung kapat a Domingo ning pamanyubling mebie, ausan tayang Good Shepherd Sunday. Metung ya naman kapagmasusyan at pamanalangin para kareng bokasyun king pamagpari at bie relihiyoso. Uling balu tamu reng pastul ning parokya, deng kura paroko, deng pari. Lalarawan ding mayap a pastul king pamibie-bie tamu. Ing parokya tamu mengari yang metung a kawan, lalam ning metung a pastul, pakanan na katamu, ipanaral ning mayap a balita, babie no ring sakramentos karing kayang kawan, at pakanan na katamu kapamilatan na ning banal a Eukaristia, pakanan na katamu ning Ginu kapamilatan da ring kayang pari, ding pastul ning parokya tamu. Makanyan mu naman kaniting kapagmasusyan king mayap a pastul. Gaganakan tala naman ding pengari tamu a meging pastul tamu. Pepakanan da katamu, pepagaral, pengaralan. Nung nukarin pigagap da ing kekatamung masanting a kinabukasan. Lalaut da katamu king nanumang peligru at migaganaka la. Potang itamu atin tang mabayat a problema. Mayap lang pastul ding pengari tamu, uling kapamilatan da, kinabsi tamu, e mu ketang pamangan a inapag da king lamesa, kinabsi tamu king karelang lingap at lugud, kinabsi tamu karing karelang pangaral. We need someone to guide us. At ing papil nang mayap a pastul is a guide. Pastul ya. At metung kareng katangian ning metung a mayap a pastul, makasadya neng idaun ing sarili na. Kakadwa, kilala na la ding kayang tupa. Keta pung metung a baryu, ating metung a tau, ausan deng sintu-sintu. Bala da, ala yu keng isip na ampong katinuan na. Minsan aldo, meragul ing danum at maibug neng mabitas ing dam, uling mikabusbus ya. Nanu ing gewa na nining sintu-sintu? Itang bengi ita, makasadya naman deng tau para mag-evacuate la. Pota mabitas ing dam, lumbug la ring karelang bale, at idala no ning agus. Pero mebigla la. Inyang bengi ita ya mebitas ing dam. At miligtas la ngan king panganib ning maragul a albug. At nyang abak a maranun ikit de i sintu. Ining isipan dang sintu-sintu, makasulpak ing buntuk na ketang busbus king dam. Inya pala ya mebitas ing dam, sinakripisyu neng sintu ing kayang sarili para miligtas ing bale na. At ketang dait a ita, mekitalakad lang metung a monumentu nang sintu uling kapamilatan ning pamidaun nang sarili, miligtas ya ing karelang komunidad. There are times in our lives that we need to make a supreme sacrifice in favor of the family, in favor of the community, in favor of the common good. And this is one quality of a good shepherd. The willingness to sacrifice oneself, your time, your talent and treasure, and even your pride for the good of the community. At kabang atin taung midadaun king sarili da, mangalimuan king sarili da, mibababa king bandera ning karelang ketasan at amor propio in favor of the common good. There will always be the presence of the Good Shepherd alive in us. My dear brothers and sisters, there are times a ring pengari tamu, they have to make decision in favor of the common good. And there are times in my life as a parish priest, I have to make a decision in favor of the common good. Nya ing metung kareng pigagap ning mayap a pastul ing kapakanan ning balayan, aliwa ing kayang sarili. At sana akit tala karing kekatamung kandidato ing karelang masanting a kapagnasan para sumuyu king balen tamu at lalawigan tamu, kalingwan ing sarili, Bayan muna. At ing parokya tamu manatili yang mabie potang ating biasang midaun king karelang sarili. Alang-alang king kekatamung komunidad. Alang-alang king bie na ning parokya. My dear brothers and sisters, metung pa karing katangian na ning metung a mayap a pastul, kilala no ring kayang tupa. Bali pa minsan ating metung a kayanakan na mag-aral king college king Manila. Mete ya kapamilatan ning hazing. Ating kayang bangke, inugse de king metung a maragul a bornal at nyang ikit de ing bangke na, dela de ring pulis king morgue. Menakit lang metung a ID king kayang pitaka. At ining estudyanteng iti, ing lagyu na Rene Vigilia. At dinatang la ring kayang pengari king morgue. Minuna yang linub ing kayang papa karin king morgue, itatang na. Kalwan lang tatang na king morgue, "Hindi ko anak yan," ngana. Kakadwa linub ing kayang ima, linawe ne ing bangke, abugbug na at alus e mu ne akilala, kalwal ning inda, "Anak ke yan," ngana. Ngana ning papa na king asawa na, "Kahit paano man bali-baligtaran ang anak ko, kilala ko siya. Ultimong kuku na, limpuyu, ultimong peklat na, e gana-ganang parte ning katawan na, kilala ne ning inda ing kayang anak. E mu kilala ne deng marka king katawan na, kilala ne pusu, kilala ne kaisipan, kilala ne ugali. Balu neng salakayan ugali ing kayang anak. Pamangilalang malalam." Ding pengari karing karelang anak, ding anak karing karelang pengari, ding mikakapatad, pamangilalang malalam. A mamungang manyaman a pamitatambayan ampong pamikakalugud. Na bengi pu, bengi Grand Alumni Homecoming da reng MA, Minalin Academy. Forever in your life, as a alumni, alumnus of MA, e yu akalingwan. Uling kilub ning makabang panaun atin kayung pamiabe-abe bilang mikakaklase. At nung lawan tamu, mas marakal ta pa oras king klase kesa king pamilya. Limang aldo, 5 days a week. From 7:30 to 5 o'clock, mag-aral tamu. Kaya-kayabe ta la ring kaklase tamu. Inya pin migit pa nung misan ing turing tamu kareng mikakapatad. Dakal tamu kaluguran, kayabe-abe king grupu deng damas. Balamu mikakapatad na la keng kursilyu, recollection, king seminar, keng binyag, deng kumari ampong kumpari. Magdalang bonding at pamangilala king metung at metung. At nung misan ing turing yu, balamu mikakapatad na kayu. Ikayung mikakaklase, dakal a kalokuan ampong biru ing delanan yu. Through thick and thin, menatili kayung metung a klase. And you are bonded not only because mikakaklase kayu in the name of science and mathematics. Mikakaklase kayu naman keng kalokuan, keng tula, keng lungkut, keng tagumpe ampong kabiguan. How can you forget one another? Batch, different batches, grand alumni homecoming. Once a Minalin academician, member of the Minalin Academy, always a Minalin Academy alumnus. Uling atin kayung pamiabe. E mu itang lagyu ning MA ing daralan yu, itang pamikakalugud yu, itang pamitatambayan yu. Wherein you can laugh at your mistakes and you can take the jest out of life, the humor out of life. Asna nang kasaya. Uling mikilakilala kayu, e na bilang mikakaklase, nune bilang mikakapatad. So, my dear brothers and sisters, sana lalu tayang kilalanan ning Ginu, lalung-lalu na king banal a misa. Kilalanan taya karing kayang banal a amanu. At potang kilala taya ing Ginu, we become dear to His heart. Aluguran taya, apagsilbian taya, asuyuan taya king metung at metung. Baliu nung atin kung metung a regrets king Minalin, e ku ngan a-memorize deng lagyu yu. I try to memorize your names, but I cannot do it. More than 20,000 na reng Minalin. Pero kilub na ning more or less 6 years o king Minalin, atin nang bonding a megawa at meganap karing pusu tamu. Maganaka na ring tau king Minalin, and I will always remember and treasure my years in Minalin. Masakit kalingwan ing pamikalugud tamu, king tula at lungkut misadsad tamu. Salamat king metung at metung. Pamangilala. Pamangilala king Ginu. Siguru kilalanan yu ku, ali ketang aku mamisita ku kareng bale yu o makiinuman ku. Kilala yu ku keng banal a misa. Keng pamanyuyu kekayu bilang metung a pari. At ita ing meging tula ku, itang mekasuyu ku kekayu. Kareng kalulu, kareng makwalta, kareng lati, kareng islado, sampo kareng baryu keni. Mekasuyu ku kekayu. What a privilege to serve you as your shepherd. Talakap ing banal, O Ginu, ika ing panibatan ning sablang kabanalan, uli nita pagparalampu mi, pabanalan mu sana deting ain king upaya ning Espiritu mu, bang para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailasa at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at kanan ye. Iti ing kanakung katawan a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu yang pepasalamat keka, at binye ne ing kalis karing kayang disipulos, ngana: Tanggapan ye iti ikayu ngan at minum ko kaniti. Iti ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, bang keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ipasiag taya ngeni ing misteryu ning kasalpantayanan.